Watch the entire video, my lovely viewers, I mean from start to finish, to get the whole thing. Without wasting much of your time, let's get right into it. Savage. Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Twamitentemuna Lesa Shifwe mwe baikala ku mulu ukwasansama. Tata mwe baikala ku mulu, mwe banse imyulu ukwabula impanda, mwe bansa babemba ukwabula ifikatilo. Natubuka oluchelo nokubwesha amatotelo kuli imwe pakubuka abamweo. Ifwe okubako nokubuka abamweo ni pa mulandu wa luse lwenu ulwafulisha. Tekwebo kutila nga twabuka abamweo ninshifwe natuchenjela okuchila abanensu abalepakaswa, ninshifwe natuchenjela okuchila abanensu abafuire, ninshi natuchenjela okuchila abanensu abali mu fifungo. Twilala bako okutila chine chine oluse lwenu lwalikula. Mwatupatwila kwa bakashita pakutila mwe mfumu Yesu. Twingaba nomweo palikeno kenya akashita tulepepa. Echo kanshi na mitente munalesa shifwe mwe baikala kumulu kutila chine chine tato okuboko kwenu takwa ipipo kuposha. Na mitente muno kutila mwingenda mutupinda tonso twafipatala utwabapesa mbali ya chalo. Ukumona bonse abalecucutika okupitira mu kulwala n'okubabeerera oluse n'okubapeera omuti owine wine mwenfumo bantu ba dokita beshako fye leero omuti ukalamba ni mwebo. Na mitente munalesa shifwe mwe baikala mu mulu mwasansama shaibumba okutila mwingamo n'emipashi y'abaana emintapendwa eri mu fifungo bantu mulya mu fifungo mwaba abantu abakayele. Babeleleni ulusi abana talusheni na malweri ya kakata. Pantu bapema omwela uwakondenkana umo wine mulya mwine mukati baba. Ni mwebo mweleso okubasunga abana. Ni mwebo mweleso okutalusha amalwele pa bana bonse ababa mu fifungo. Na mitente munamwelesa shifwe. Lolesheni pa balanda bonse mwisamba lya chalo. Lolesheni pali ba mukamfwirwa. Lolesheni pa bana banshiwa. Lolesheni pa banenswa babulishe vipandwa vya mibili. Pantu abagikala mwisamba lya chalo mwefumu tabakwata oluse na kalya. Balikwata ubukaitemwe. Kanshiri mwebo. Alakwena ili ashindela ndali ya kutila mwe bana ba mfumu. Mwe bana ba nkondo. Nga kwalibe ekintu ekyo batina ba politicians Zambia yonse ni Catholic Church. Iyi Catholic Church abantu tabapenenako. Pantu aba bantu balikata n'obubisana nga amabanzi. Erwa aba bantu basangwa n'abalanda. Ebakwata record y'abalanda ni bakatolika. Ebakwata record y'aba disabled ni bakatolika. Ebakwata record y'aba mukamfwirwa n'abana banshiwa ni bakatolika. Bakatolika government nga yabe bati tupeniko record y'abalanda kuti bafunya. Pantu ebasunga abalanda majority. Aba bantu bakuleka fete bakwikatako. Nifirie chibemba chilanda ati mumbwa itire mpashisha mububa. Ala mulino kububwa ne mpashisha aba Katoliki. Ni mpashi. Bushe kanshi waturo wa nani? Balya ba father ico balelanda cituntulu, tababepelemo no bufi. Muleumfwa ba praise singer? Ifyalandile balya ba father balilandile bwino, cabipile pantu balandile mu ng'anda ya cilonga ya kwa Lesa. Bali suppose kubakonka ukuyabebelapo fi ati mwakalingalinga abantu bapwa ukufwa ku nsala, abantu baliposwa, abantu balefwa ku nsala. Mwa baulen mwa mutwe wa mukoko mwa cinda wikute, abantu balecula balecita enjoy. Ni balya bene bamo bene balya bene abaleikuta, balya bene abalelya na lelo line balebotola utufumo. So filye fyalandile balya ba father balilandile fye cishinka, kwali fye okubakalinga, kwali fye okubakalipila fye kwati no mwilalandila mu church, at least mwatukonka, not mu church, not ukutampa okulasalula abantu bakwa Lesa. Ala cine mulile okumona icamwene mu nsholo mwe kulupako. Naisako na kuli cimbi ili lyashi lya Sugilite kulwa Plantondo ku calo ca Busaka lyalilalanga amenshi panongo zi lifyamu ilyashi lyalilalanga amenshi panongo zi. Twaisako nomba kulyashi lya Kasensere gold mine, ulya kapokola nafulwa nani aletunta omukuba wa chalo cha Zambia, abantu balecula uletunta gold kulya ku Kasensere mine nani, abantu balecula, abantu bakalipa Zambia kona tukona, abantu nabafulwa ukumoneko bambi balewina nefintu file bapita pa mitwe. Abena Zambia ndamye bali onse ati aba baliko te bali abaliko abakali abashishitile aba nabeluka poseni kwa mano kufile chitika mu chalo ifi file chitika nina mutalesu nshile mpapa apapo tulelanda ba PF loleleni fye bola yalipwa bola yalipwa kale ba UPND balipona tamwaishiba loleleni fye aba bonse mulemona abena Kambwili abena GBM abena Mutoto Kafwaya abena Monde bonse abena Emmanuel Mwamba abena Bomani abena Malanji bonse aba mulemona ba PF tabalelala imwe timwalala kono ntulo tabalelala mulemona kwati balikwata experience aba baliko ku opposition for 10 years basaba mu government for 10 years yeah. Bola loleleni first chitwapatikisha evintu tulefwaya babe tukote president but limo limo ngo wafukama wapepa kuli Lesa wapepa so Lesa alakulanga ati loleleni imitima tekeni pa bola panshi apa kutemwana fye there are more mistakes that are coming mu UPND more mistakes not ama mistakes abo bapitamo balepanisha abantu muli NAPSA but they are just playing with people's minds kali otwambo kulande for ba grassroots media they know how to play with people's minds by UPND ema politics obo baishiba umuntu wa bufi alabika po bufi pamulo so what is happening today by UPND bamona chubungana bushota kulete evi abantu bambo kutantamina they are just playing with people's minds and they have continued punishing the Zambian people but remember akachira kambushi kasengwirepo kekele abena Zambia baleti balabonse mule muna belekanta mpama NAPSA they are complaining and they are playing with people's minds. There are a lot of excuses abale for tundala matwabo guys people are suffering mwe abantu balelila so what is needed UPND have made ama mistakes akuru akwebati elo bakakwaba ama liberation lolela lifi panono na ushali mwaka bamo Hakainde is being surrounded by people who can't advise him. They are going to run away. Bakabutuka. Lolele mu 2020 towards the election. Mune muna kwa UPND kwa UPND alipwa. That party is for business people. Abasho vya kupanga ndalama. Mwana kwa tamata babashitisha. They make profit and at the end of the day they want to start importing. Playing with people's lives. So mulele fe. Mune muna iwe. Mulele ndepali ba UPND. Ba UPND kale bapona ma election bali yabo. Kale bapwa. Oh, mulelanda ba UPND. Kale bapwa mayo. Ba UPND ma balipwa. Kozo twalebeba ifwe ba grassroots media ba UPND balishinkile amenso, balishingile amatwi, tabaleumfwa. Bese kate Katolika. Walimwishiba Katolika yo. Wamba kumupontela. Oh, kale baya ba UPND. Na mwabasha mu UPND. Kale mwapwa imwe. Kale grassroots media twalesoka. Twalebashita advise ba UPND. Tabaleumfwa. Bana kwati balishiba fyonse bali yabo. Katwishi 2026. Kale bapwa abo. Baliya. One term bakamba. Balipwa. Twangana Katolika. Catholic. Abanenu balepanga echechi mwaleka kuchipanga. Mwakana Lesa. Kale bayabo. Balipwa. Mulelande bakainde. Bali yabo. Balabakene kukala mu State House. Kale baya. Tuleona ulenda amashacha everyday fuel. Bali yabo. Kale bapwa. Ba UPND baliya. Baliya. Kozi nga tulelanda fwe bantu ninola umfwa. Kamulebone filetika muchalo. You are just supporting. Namule fyachitika ku Indeni uko. Namule fyachitika ku Tazama pipeline. Muletamba mwebena Zambia mwalitemwa obuchushi. Ifo ba grassroots media kale twamba okulanda. Iyi UPND nayo na ule chalo. Otulelanda tamuleumfwa. Every corner of this country tapali filelondoloka. Fyonse vintu fyaonaika. Fyonse uko balebeba teti mubomfye indalama so na so na so. Bamukusenda otundamo tuno because bena ma business person. Bene kyo balefwa abonzi because aba bantu tabaisa mukuwamya ekyalo, baisa mukuonaula ekyalo. Because nga tulelanda muleumfwa ubu butungulushi bwa UPND nabufirwa. Kuli agriculture nabafirwa. Mulemona crude oil fyaona ikoko. Mulemona fo crude oil yaona ika. Because bena bamano kwikwatira fyonse balishwa ba UPND. Alo ubu butungulushi kwena. Awo na 2026 kwalepa mwe aba abantu baleyafya papeni because baona ule ekyalo. Usukwalite mutendo imwe mwama ministers aba UPND ukubika mufuna ba president. Kwena tete mwatefe resign kwena mwatwafwako mwe bantu bakwalesa. Mwatefe resign. Bamwe abantu bese bamyafweko fye because tulemona pesho chalaoneka wesi. Takwabo ko balaninga ekyalo so. Takwabo po ekyovo kyona so. Ubunga bwalishota. Fuel yalidula uko amakuru duweo yamboko naika mwe bantu bakwalesa mwe bena Zambia ushikwala bela muchamu Zambia bwali babantu nango abantu bali butuka nango abantu balifwa abakwe bantu bafyo kontrola Kainde na UPND ishi to muletini no kweba Kainde na UPND want na mufidwa na mona ule chalo na mwalolesha agriculture yali onaika bana bapela abantu umufundo muntu mabucket fo ba grassroots mijolo twalelanda ala tabale umfwa ba UPND baleimba mabaka yo Indeni naye akalero yo ichushi ku Indeni uko. What has happened? Tazama ya chita bust. Tazama pipeline ya chita bust. Kwena mwebena Zambia bwalitemwa buchusha kuchule panto tumye batamumfwa ichaloko chile ya chino alabanika twishi dili lali mwamfile kwa Tazama pipeline ya poka under these other government. Kwena ba UPND mwaona ule chalo. Kwena ba UPND we have wasted our energy and our time kupela abantu butungurushi abakwati basa mukona ule chalo. Kwena mwebena Zambia mwisukia menso. Mwebena Zambia alabane ba UPND before tabala mu butungurushi. Nishi Zambia nayo naika. Ichalo chinachoneka. Zambia nishi naipona because all tulanda. Ero tulanda ba grassroots media tamumfwa. Because bali kwa shefi tala mwana ni abantu balechula abantu balelala ensala ba civil servant baba munkongole shakweba ati bizotambe wala ubutungulushi katwisho ko bwafuma ala ubutungulushi te butungulushi yo bwaona ule chalo mwema opposition political parties tulepapata tulipanshi tulekunkula iseni pamo ngakutira ati kuba ngo fya election chawamapo kuchita chabena Zambia balechula ifintu file onaika. The church, where are you? Where is the church? Ifintu file onaika. Mwesha mfumu. Mwabakwisa ichalo chile onaika. Mwe shamfumu sha mu Zambia mwaba kwisa? Icalo cileoneka muletamba. Iyo kwena ni Zambia kwena. Apa nomba ulo twatekwa zoona. Kwena mwe bena Zambia nangu tapasoswa. Icalo cileoneka muletamba. Tapali ukamipangila icalo, mwe bakapanga icalo ni mwebo. And you have to control these leaders. Because nga cakwati mwabalekelesha icalo ko cileya, mwikalanda twalemyeba. Ala icalo naconaika, abantu baleilishanya, fyo yaladula. Mule mule fyacitika uko. Ayo kwena ukwali insoketa kwafwile bantu. Kwena ba UPND mwatupesha, kwena ba UPND mwaonaula icalo. Ifwe ba grassroots mile kaya twambile ukusoka icalo, abena Zambia tabaleumfwa, batiye katwesheko babene. Ala kwena abantu balelila, abantu balelishanya kuli ubu butungulushi bwa UPND. Bushe kwena tuleya kwisa? Anyway, ababemba balanda okweba tumwane kalishe olwanya, kwena natwikalishe pakweba mu mitwe mwise mwamano, because ichana chonaika abantu balechula. Grassroots media twaba palwendo, we take 3 steps ahead every day. Vane musasovera na Roma. Roma ikonza kutenga wamene vafuna rero oro mairo kuti akare pa position. Roma iyi muziverengako Roma. Roma ni government yakudhara izivika, ndiyo vanayamba nokuyamba. Jesu akaribe kubwera, ndio vanari pa position of the president youfumu. Manje imwe muyo pati netuchukuru twamene munaphunzira mairo. I'm telling you, you telling bother. Chinhu chiri apa yangene wakudhara na Roma. So oro president wamene azakarapo akara ari mumanja mwa Roma. Imwe palibe chimene mukambapo, isu taziona kudhara. Yava ati kuyavevere UPND 2026 ya ungaseke ma PF dreamers imwe. What you should know is that PF decampaigned themselves for the next 20, 30, 40 years. That's why I always say they should repent. In this period, they decampaigned themselves in the next 20, 30 years. They should utilize it to repent and seek genuine forgiveness from the people and God. Otherwise, Makungo, Sabaila, you can see from their demons that these people are now, their past is haunting them. They failed to utilize their opportunity. So now kula sabaila fye anything HH, anything HH. Even when HH was in opposition, they were blaming HH for everything. Again, they have continued blaming HH for everything, even what they are just hallucinating about in their dreams. They are just HH, 2026, HH. This propaganda won't help PF. Those characters I'm seeing in PF, rebranding? Like their only member ground always says, Fimpobosa, whatever Fimpobosa means. These guys are Fimpobosa, okay, to use ground stem. Otherwise, it's a sheer waste of time for any meaningful Zambian to think that we can go back in that den of problems, den of cadres we were in. Nikuyamba bwino, okay. Nikuyamba bwino kamba vazono kamba chechulungamba. Ili bebede, ili bebede. Kwa fuafi ore umvwe mimbo cheka cheka fi bano barezi kama diru bali nasho mutumba chena chikafuafe chireshana. You die dancer busushi bweka bweka isuko omuntu ambo kupanga plan pa life. It's so Nombole munatinga walishe nyimbo shiro chara bashari. If we are way above such kind of stupidity, we are way above such kind of politics. Okay? We have our brothers and sisters who have married Tongas, we have our aunties who have married Tongas, and so we have Tongas as our direct relative and will not succumb to your stupidity. Foolish idiots. Ule munatinga walishe nyimbo shiro twala chitenshi. You're only representing your own stupidity and not bring us this, your tribe into ridicule. Wechipuba iwe atase abano balina plan balefu endalama chirefu ayenyimbo mufoni ruchero checha download nyimbo wembwawe. Mwabuka shani ba Grassroot Media, mwabuka shani? Abalepunda ti church lyabo bali babengili church nshi? Pantu nangu nyabo bene ba SDA. Ba SDA uyu ni president wabo bali musula. In fact kunuma kulya bali mukana no kumukana te SDA. Tatwamwishiba ifwe. Inshita sha kunuma bali mukana no kumukana te. Uyu tatwamwishiba te SDA. Tatwamwishiba. Napa pene mulandu wakwati limbi abakateka cyo benga musumininako no kumusumininako. Otherwise nangu ni ba SDA abengi fye abene fye ba SDA. Tabamufwaya no kumufwaya uyu. Tabamufwaya bali mukene ba SDA bali mukene uyu. In fact na bonse mwa bali umunga mwachimubushe kunuma kule bali mukane ba SDA. Ajali kwate cheche lya pepa koko kachinga nti cheche njiri. Lisha ishibika bwino bwino kachinga lya kwalesa ngate lya kwalesa. Bale mukana ba SDA. Ba SDA abapene fye twamwako nkwati yo babako ni bashani mu SDA babako ni bashani mu SDA. Ba SDA bale mukana. Bale mukana. Namala dabo bale punda tifwe mu bakatolika mu bashaye chaye mu bafya abanono. Twaingira na katolika wabuteko imwe. Mwali mwisho wa katolika bwino sana imwe. Marereni. Sio wantali sio wani ale mibati yo mwala tashani mwala pita sio wantali alilanda fyonse na sio wantali alimisoketi katolika ngakata kwa katolika nishusha tapali chobi tama mfofu alande ali mieba elemenda chifoto ali babengi tama hapo na bengi ba SDA ngani ba SDA febeka mulelanda tama hapo na bengi era ngani ba SDA bengi bali mukenyo oyo nyababele bambile kumusumira mwatu alina bafwe bantu alo muntu talaba so fyose fo mulelanda mulekosa muleposera fenshita no muntu fe tapali ukavotera UPND ni minimo mwe lelanda fachani ba UPND la mfelelo abantu abantu batamfelelo next twafwa fe twabafumya hapo tabale bafwaya baona we chalo fya muselu muchalo fyafula tetule ikali chalo muchalo kati mwafa satana beka chino chalo chakwalesa chalo chakwalesa chino abantu fe tapali wale bafwaya ba UPND tapali nabale bafwaya nimbi mowe lya mama coin nimo mungapela makaba UPND ba UPND nangfani ba UPND ba bene fa UPND aba mawaje ama constituent tabali bufwana obuteko but no tatwali mu PF bali mu PF twali mfa bwino tuli mu buteko tapali wewe tafession techi fine abantu bali pa constituent abantu bali pa mawaje bali na techi fine t-shirt ya UPND ni chalo chili kwe nishini kwisi lele nife mutekanye sana mulaisuka no kuisuka mulaisuka mufumo muletamba kofi mulaikoselesha afina mwebeni imwe amati nga mwalande fumo mubapera amaka mulanda ti yo mubalande ti mbala mifoleshe mifufa ati nga mwalanda kwati mwatupere nsamba mifoleshe mulaishupa fi ichalo echi lesa na imina abana bakwalesa aleba lwila itipo musendele ba UPND elonga kwabo kwabe ikwakufumya itipu likulu ikumubomfi wakwalesa ile tipu lifuma kuli lesa tamwaka ikumuntu tamwaka ikuli bafadha yo ni lesa tipa na bonse mwabalandire fipe babofi bakwalesa uyo mwana uyo mwa wakwalesa sister bale befyagulo kumdeko umwa uchishibe chili chonse ila tipu elo balabana ndelanda pano katushinga monga tabapeni ifya abafyo ukwangala kuba bomfi bakwalesa era nga ni bakatholika bali ba danger mukepushe bonse abantu bali ba danger echo muka mwenya ndangu muntu afuma ku patili aleka afuma kuli bu sister afuma kuli bu father ngaleka tababa bwino sana elo nomba abo bali shite fya mwa mutende bali kukwata lolele mfyoko twe Ferigo shani lero amashiru twakwata pano yarizi awe lekeni abantu bakapereko bakadipireko abantu impiya kwa mutembo nchita tefu fyaleenda na fyefi mwana wasa baleruse emilandu nimwisa mulya njibukisheni abena DK and the team balikwi nsoni sheka chitatu chilufya acquitted Maxi acquitted bachungu bachimense acquitted tieni tumone fileya jealous efuna bebeleila dena timulekala fe pano mule munakwata abantu balesende fintu fya free nobomba. Komfwepo ichi muntu chikesepo pano ati ama contract ponono ponono mwalesenda ifya free. So nishi mwalesenda shani? So nishi ero tubalondolera pano ati kwaleba okubuka 05 tabomfa. Mwise pano munjasuke nomba nabako free ba UPND. Muleikala fye mwishibe fye nokwikala bwino na bantu pantu kakamitala lobubi. Last time yankalipe sana kalakabwa kati udo kusalemba ati balungu balefwa kaposta picture ya balungu ati balefwa badike nabo balumba ati baendese bampeleke ku hospital fyapale kwefu nalifulile yode nali kunchito. I couldn't type, I couldn't write, I couldn't send a voice note. Badike bekaplaying a victim. Next time badike balanda otwatulauka intentionally. Badike bali batuma pano pa blog 24 hours ukwasa kula tusonsomba badike naine kwe naine, but katwinga nata na apologize, but katwisheniwe nimba pela fyo mchishi pana ino adike nshisule ma voice note fyabo ntamba fye, eh? But sometimes balachilamo bashikayombo nabe namasoyo yalachilamo nachimona pana batsaposta balande fya pf fyatulauka nacho fana not if you above that, eh? Ah, awo mwandini. Okay, but ba UPND, truth be told, chanda bali babita aba bantu bakapolenga kuti babasanga bafuna ngo malinso babochera bakabashike inembo pamutwe bakapenunike kuti chawama. Etheo chungulo mukwai mwalinda shani ukutukwa kwa balungu fila fine fyo balebatuka emapalo balebapela e, balatukwa emapalo balebapela kwena lesa kumulu ekwaba. That's why etheo nga waimina tumone nangu pali fine fya bafadha apa abantu nabema uko batile nshita balungu balebeba ku mafathers tabaleasuka nga imwe lero chabashani ukwasuka. That's why ivi fine fifili kwacha muleumfa chibabwesha kufifiwe fifili kwacha takuneko bafibwesha kwisa etheo pali nokubwesha okunga mwaimina chimumone fifili kwache fibalanda chibabwesha ni ne issue ya baloma iyi bamonoko bati abaoti twala chitashani lekeni tukulinga abantu ati nababweshako 3 kwacha pako ati bona uledi ashililipwe tamwabeshiba ama by election niyanga aya abakoya ko bati nga kwaisa by election babwesha ilepo afye bakwereka kwaisa by election babwesha ilepo afye bakwereka etheo ah aba bantu aba tabaishiba fifo bachita bamona kwati ni UPND kekalile omuyayaya tabeshiba ati UPND kapo. Kubelela fifo fine sinsi nabalomba obwerero kubelela ichibi kubwekeshapo futi bekabwekeshapo futi eh, etheo belele belele fye sana belele okufuma panshi ya mutima belele bengi waelela ero bekakutwala mu mesho belele fye bati bafwile fye baleka imilandile ibi. A lot amasources kwakufumya endalama. I don't know our leaders mwandini muli amukongola endalama but namukwata ama gold mine uko yali omfwika amasujila uko tatuwafishibe. Oh my God, I don't know, may God just bless and just umuntu asa kwata kwati Magufuli of Zambia. Zambia ikaya patali, you see. Yes, right, Galungu balebo ma but filefya bati distribution ya ndalama efintu fyashile bafumyapo balikwete omutima wakuba ati bwaku abantu balekwata endalama, but there was just some unfair of distribution of money. Only few individuals had too much money, so abantu bonse balisamva obubi. Otherwise ba Edgar Lungu was loved by many, so baisaba church futi balekatirira endalama okwikatirira. It's not fair, honestly. Indalama eshisha, let people enjoy. It's like ninkwata endalama and then abaana balefira okulya balenda panshi, so endalama shinshishanshi. Ah, even if we are saving to build the country, but at the end of the time abaana kumulako at least bakolako basi n'abalyako efyakulya. It's like we are having one meal a day olwo batata balikwata endalama awe takisuma abantu kumulako bakwateko omutima okwe bati abantu bamuna abantu fu balechula. People are suffering, I swear. This is a capital city. Ulemona fye abantu balechula, and we sit by and we watch people, and we, if even this thing, like always talking about the previous government, it's not right. Let's move on and work and deliver what we promised the people. This is what I was saying, that look, the moment that we always look back, there was someone aisanje, but nawishiba ati walinkwatile nkongole 20 years ago. I said, opo yafika apa pachalo. I think people kuti bakulowa nokulowa nachiwa bati boye nishenga. And this is like, it was kwali phone namuchita introduce. That was 23 years ago, not even 20, 23 years ago. Aisanje bati walishitishe phone olo yaisakwata problem. I don't know if it had a problem, I can't even remember. I said, "Look, you've been seeing me all these years." So naisachita realize that naikosa pa Zambia umuntu kuimushana chintu cha 23 years ago. Naisamwe bati nishinga nishinga. Nshilefwa ukesepela comment iyo where people want to give me business. I said, I just said, "Oh, number kaitwa chilanda achita text message." I just sent money, I think kwali maybe 400 or kwacha. Umuntu nga aibukisha ichintu cha 23 years ago, olukulanda chili akwati alelapa. It's not because of people have to remember any source okwanga fumya fe ndalama. Abantu balomba, banaka balomba. Zambians are not beggars. Awe brother, nasuka nenjovu Simon. Ukubwera ee filebwera kwaitoke nomba ndelanda ululimi lwayi mumwe bantu milandire yenu milandiramo ati ba PF elo bayisa mu fipuna fyabo basangile fintu fyali bafye nomo elo balefumamo bafishililepo tabafisangile nomba ba UPND elo baleisa bushe bena ifyo fine fyamba okulebwera abarundire ni banani abafirundire ni banani bantu bobunga bwalirundwapo times shani bubalyambile okuteka from shani twavotere mu August mu 2021, August 2022, 2023, ifintu fyonse fyasachinja imitengo ya fintu, mimonekere ya ndalama yabati yachinja ku mafamazi imifundo kyamafamazi kyaba kyachinjaku ero mba mwamukola fi balansa nomba so mwalifuanga mwafininika mwafirundarundarunda ero mwamukola fi balansa tefyo nangushani fundefo okuyishiba ine. Ero mwaiche ground twali kuishiba nama footstep efo muleenda muleipanga kwati mulesapota UPND, UPND, UPND. Twali kuishiba mwaiche wandama plan mulepanga. Twali kumona kale pa satellite na maosa mpaobe twali mimona kale mulefa mukalete ndambo mukaponoka bakabwalala mwita mulemona peace ili mu Zambia. Fiwo mairo yalibwera ili ulepunda fya kulusa ma election akabwalala imwe kulusa shana ma election walimu na boy pendire ya mukushita ama pastors alishita professor ifintu fyabusha akabwalala imwe akwikaleni fyoko wilalumbula kwati UPND kulusa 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 kuli banani mwembwa shabantu imwe. Bamaveras tekwe batabena DK bafitala chipuba fye chipuba fye chimdare chipuba tachitontonkanya ngo muntu mwasula fya mafi mwasula mano nga chitala tontonkanya kwe fya kwa batichifi tachi benefit ya chikofi. Our mistakes yale panga government tachile fokulera ndapo chikere fezi ifintu fi PF chose ni PF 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 yale ombana bawiso usura obe timashari kari pa ukara bobero fore tufundura kwa kachero chero shikara twasa mumpanga tureka na 6 months kuno twazekeramo atase ya bupoba fi chibere shwine DK oyaye atase weka poli uyu. Abantu balecula na shefu balecula abantu we. Ule mwanga ulensha trakule pita wapangile barungu yo ino ule ndati bakabwara bakabwara. Every day kurana vya puba. Ata seyo shiki nonsense. Mama Veras tekwe batabena DK bafitala chipuba fye chi. Chimdare chipuba tachitontonkanya ngomuntu umuntu mwasula fya mafi mwasula amano nga chitala tontonkanya kwefya kwa bati chifi tachi benefit ya chikofi awa mistakes yale panga government tachile fukulira ndapo chikele fezi ifintu fi PF chose ni PF yale ombana bawiso usura obe timashari kari pa ukara bobero fure tufundura kwa kachero chero shikara twasa mumpanga tureka nama 6 months kuno twazekeramo atase ya bupoba fi chibere shune DK uyu ai atase wekapori uyu antu barecura na shefu barecura abantu we ule mwanga ulensha trakule pita muse wapangile barungu yo ino ule ndati bakabwara bakabwara every day kurana vya puba atase yo shiki nonsense. Okay, ba UPND tamunaka tamumfwe intankane ine ifo naba tulatontonkanya kulidinga situation ya abantu ifyo abantu balefwaya. The time mwawi mwaishile mpawa mwaletakanya abantu balelumba corrupt people, thieves, arrest them, we want our money back. Mune leading situation ino shita abantu tabafiposa kona mano bali muno kutunga ta divert chipa ground Kings chanda wanshi mwala ikata nangu mumwe katalo chibeshani banga mwa ikata finchi mwabasanga nabo makwito yangaliko alalekeni kulanchi abantu bali pia ndi mgesabu tukele chalo chenu mkalabu tukele chinshingwa kumune cholo cho kusende kumino finga chapter ku mawabu tuka aba bantu mulechusha ala mulechula fye abena Zambia balileko ubupuwa bwa kutikati yo nani baikata finshi ebile tapali fumo mpenda fye abantu nokumona uyo tupia pano mwaisha cha abantu bali kweta ama benefits yayo babo mbere kunuma nomba ku making sure bako bachitarizi yo kano kwetu working surety and so much money ala ba UPND mukabutuka echo mukabutukira guiltiness fenu pamuchusha munechusha abantu tamuwa babwino ba mwana wasabalilandira ti uyu muntu mwimuchetekera tewa kuchetekera alibipo omutima alishibisha fyonse ino chitamutanga mwachita echintu echikulu pakuchita shift ya my intentions y'abantu mwaleta mwati baikatoyo kaiyeni kuma comment section mulemona nga mwaikata abantu ofo charedibo okutota abantu napali ino chita naba muna fyafye ni which hunting ili mulimo ala tapali nefyabapo necho abantu baiba nga baliba mtu number 1 wali ku privatization wabomfya mingala tone skulu watintinkanye fintu paka walira abantu pamutwe ino chita uletoloka nokulanda pali corruption iyo mwine achitire pakuwine fintu fyawina ba UPND mukabutuka again kuchusha abantu balinaka balifuma muli ifi fyabupuba iyo baikatoyo baikatoyo abamulechusha okupoka efintu mena Zambia so mulenje muno mu Zambia ufuye fyo kwatorupia muntu umwo pantu ni malaika nje owapo neno kumulu nga ni muchalo ni mumbi mukasa hao mukachula wamana DK cho twale kwebera mayelo ka imanga mwansa pano mfwa fox tawa fenda abaneno. You know these leaders that we had, even you the leaders that you have, there are some that so close to your heart, huh? So close to you, so much that when somebody speaks ill about them, it affects you. So if you mulera pali ba Kingsley, mwamba okula beta main funder, mwamba nokula chef Maria shia opubana noyo shikayombo ati mutale Mwanza. Whatever the story is behind the mutale Mwanza na ba Kingsley chanda lyashiri abo, that's their personal life. Iwe DK oko lesa fewe ngatwiswira kabuko bo watuse mbindi. Tatwa beshi bafi. Nishi mwabere fikanshimwe guys. Eh? Ama personal issues mambo kula aleta pano. What has personal issues got to do with politics? Awo na kuleni. Kuleni tote tulishe nengo omesha kulishile mwefu kote babilimu. Ala. Tietu bakule aba, afote tubakulire my sister tabaisha politics. Ba UPND kutambira kuli ba promise. That's why if you mutwalira ndakale kwati fo bashiranyaranda pa mafuula apo. Ikapowa fye na ma promise fyumo. Cause kaili kwaliba ama personal issue ayakweba ati fya ma sex takwaba umuntu ushavinga sex no muntu munango cause mu chalo muno twaba fye babili umwanakashi no mwaume. So umuntu nga wamona bwino nangu akusumina ufwile wachita ofo ungakwanisa ukuchita pa muntu banoti ifya ama personal issue ama grudge ya kuma personal issue uko baleyaleta pa fola aba baleingisha mu politics mwamfwa ba UPND pressure bakwata tabaishiba politics ba UPND tabaishiba politics ama personal issue bena bafo kuyaleta ku politics. Abantu balelanda ukwe bati bwesheni kanshi nangu fiyo pa 17 kwacha palapene apashili ba PF no bunga mubweshe pa 115 balelanda ukwe balafila okulanda bati balelanda ya bantu bambi abakwe bati amwe munapo no muno Bafe bita mwaba n'olupato olufimbira ekyo mwipaira baimwe muja maijakaze mwaba n'olupato olufimbira tulefirira mu nsenga ekipanta twamipere ifyo tafikwete ntchito mumi ama left tafikwete ntchito ichishinka chakwa chichipanta twamipere teti umuntu ali amuchilinjiramo mule mukonka mule amukudumbwira seti mule mwabula muchilinji mwe mule amukumusunkirisha mule muleingira umuntu nga ali amuchilinji mwabuleni epo mule chitamba imwe mjama ijakazi na muleka balungu baledumbwira imwe mule amukuba mukula basunkira mwageni Oh. Amwishiba fyala chitika imwe walungu nga baisa abapoka immunity mu matirizoni na matirizoni imwe So lekeni kulasabaira imwe keni kubepa abantu ground ile fwasampa Mira bepara abantu ati yo bali pa ground ba Edgar Lungu bali ona ule charo echina bali mu mjama ichakazi apanshi patarara so yo muleke okubepa abantu imwe muleke okubepa abantu imwe muleke okubepa abantu imwe imwe mulebepa abantu imwe ati balungu bakesa wina mai chiwawina ma election barushira na pa state house no bale nabo bonse no bale pera malala ma billion bonse no bavotera mule angala imwe muleka kwa imwe ba imwe mjama ijakazi imwe ichipani lekeni kwa fe chipani chilekeni kwa chipani lekeleni chipani abachulire na basata kapangeni fe chipani chenu ba imwe mjama ijakazi bushata mumfa imwe aho muri fimpobo sani mu baputi bamapyete tuletina mayo convention yangu ni mayo ikabeko tukamenyankula forever Mr Pereira 20 la convention twakwete last ali minyankwire sampa mwamba nokulalila wangu wangu mwaumwa dribuli mwabonta judiciary aho muri fimpobo sa cha chini mwali baba bita alemi washa sampa muratina mwitina teni tukwate convention we need convention lirine weekend ko convention sampata leta destroy chipani leta build chipani mwansoyo imwe mwansoyo ichipani techitulekere baimwe mutama ichakaze ani wingasumina okupera echipani baimwe techitulekere baimwe mutama ichakaze echipani amasile queen firafine balesamwa nageni mwila ababita muchipani chifire chana mausampa ofurota ofulirwe ni sampa mwansoyo teniko convention mairu mwone kainga tatu akamisepe ikeniko convention mwone nga tatu aminyankule lakini kubepa abantu imwe pa mijapa lakini kubepa abantu imwe ichipani chifire chana sampa no sampa no PF no sampa no PF nenyamulera pira chipani ni sampa ichipani ni sampa ifyo ndefyo tatufishibe ifyo ichipani chakwa sampa echi mwaliona ule chalo imwe mwale bule mpya mule ipera fama contract eka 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 muna nalisekeramo kapangeni fye chipani chenu baimwe mjama ijakazi awe tapali nefyo tulelanda chichipani chifire chana sampa techitulekele chipani ifi mpobosa baputi bamapyete inenka chitoba nani wingamirekele chipani imwe tulafilira mu nsenga te juni ino twayingira lero pa wanu lero mulenya mulera pira ichipani chifire chana mausampa so mufulwe tamufulirwe ifo fili namyeba mark my word nani wingalanda kuli ground imwe bashetani bapompo imwe balungu balebule ndalama balepera makadazi baimwe mjama ijakazi balebule ndalama balepera maule aturekta brand mwatali brand nefi mpobosa so ni bitterness yo mama ni bitterness yona imwe mwambeyo amasile queen samanda bakula that's why ino shitaine shipasiposa kona mano amasile queens balipwa. Balipwa shala fye nge fipapa. Mwalifishiba ifikanda filya, filya fikanda kanga wadonsa, waisuminamo no kuisuminamo, eh? Pakwipika kubika ngani vinegar pakuti finake. Nomba nafeta finaka, balipwa ma slay queen, balipwa, eh. Awe echipani chilana sampa, Chileana sampa echipani ngatamulefo kumfande chitoba. Mark my word, imwe kumirekera echipani imwe teti tumipere echipani imwe bashetani imwe bakabola ala imwe teti tumipere echipani teti. Kapali na munsenga mulefirira nga mulefa okusenda echipani, kabiyeni mube babiri, kabiyeni mube babiri. Abengi po bakati balizaini mukaye nabo babiri uko kwine kali mulatukana, mukaye mukutukana, mukese mwatutuka, Mukese mwatutuka. Awe chama mwana wefu fini nabambi nabambi abakatemu okuya nabo tukamone fo tukaba mu 2026 kabiyeni nabo basamba pantu nabambi abantu ama voice note yala yapana nikani hapo palikoswe yalaya abantu abakaire nabo balomfwako kila bapapusha ati nomba ninshire chitiki so bawe kabiyeni nabo basamba mutende wakwalesa ube na imolo mukalaya tata tesi tambi okulatalika nefuta tuishibe yola lyamba futa tulyamba tutwatemwa fye PF twaiminina fye pali PF kweba twalitemwa. That's why mumali ashama stando amashante tutumfuemo tuli bakaere so ka mukashala na basampa bobe inendera ndapalwaneka mukashala mukaye babiri nabambi abakakonka nabambi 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 kali mwanda tuli bengi pa social media tuli bengi. So mukashala nabo tukamimona mu 2026 efo chikaba awe ine Mr. Ground kwena natotera pa muchunju wa mpera pakumbika mu groups yobe nomba kwati ine tetinji kale nalitemwa sana PF ero nalitemwa ntungulu shonse sha PF bonse nali bachindika nalitemwa PF nshilala pali PF. I'm sure wali money for start defend PF kuma blogs konso kumbika but kwati nasanga mukufira muri iwe neteti nkwanishye mwe fine fo mfumina mu mabloko yobe pantu mutima ulankali papali balungu balungu bakaere umuntu ulekula na cheichi ya kwalesa oh lesa mukwito kwe bati yoni bashani who are you, what do you have? Balungu bali kwata abana ama lawyers abana ama MP ateka ne chalo omuntu for 7 years asha na my infrastructure oh wiso basalushe ubabike palevo yobe umlandu wa power umlandu wa mpia awe ine muntu wanje nefete fyombomba inenda pepa ero nshikwata grudge ku muntu uli onse amushowa walimona nabasampa bene abo tuchili twalira temo nombanga mwachinja awe inero ningesa so ineneka fye vote lyandi ineneka tetili wishe chipani kuli bambi abakatemwa batemwe bufine fochita nomba ine awe kwatile kamfume nalitemwa balungu nalitemwa n'abantu bonse aba PF so ine mwanzi muri style awe tetinjenderemo icho chibemba walanda mwaicho wanditutila pirikiti pirikiti tana shafikali pirikiti tana shafikali kano male male mepi echibembe nkonko pirikiti tana shafikali abo ba Edgar Lungu awate mukulanda ti ba Edgar Lungu ba Edgar Lungu ebengesa afuilisha na candidate uli wonse owaimini na mu 2020 mu 2026 ukweba ati bamukampeni no kumusponsor Ba Edgar Lungu balishibikwa mu fyalo efingi bachaikalira ba Edgar Lungu na ba MMD hijacker but this chap mwandi katushifya kuloyo mwandini ukumkoba mukushishioko ushaishwa muchinshi kuba kalamba nangu ni politics nekwaliba So wena ifya chite ifyelo mwaisho fya chitoyo ngapakala pakala lande fya mponto kuno no musalula kuba kalamba after nakuli ba UPND after nakuli ba UPND bengi bale mubomfya oyo bengi bale mubomfya abafitola kuli ba UPND na bena bale umfo bino bale lumba no kulumba bengi bamubomfya oyo nani anti Ero nausha problem wako atasonga nakwipusha ati amaule balepera leta ama evidence tawalete po efili fyonse ero nango bapere amaule ni problem usho wako ata iwe balungu tabalefola balefola. Balikwete na ma allowance. Pali ino nshita tulelanda ati is the father of the nation. Nabakwata na ba guard pa ng'anda. Nabakwata na ma maid. Na government eilebasunga. Nga iwe? Weo chakalipa sana. Muleishiba ama politics, mwaishiba ukucita fye debate bwino ama politics. Mulelanda na ma evidence. Not ukulalanda fye cikulu kusabaila mwasabaila. Bao mwaiche na ulanda eh nindanda bakamba. Okay ka Airtel money. Tefyo cifwile ukuba ifyo. Mr. Ground awe ine nshalapo umutende kwena nshikwete energy. Iyo fyo muletutuka ukwebati mulenya awe napapata sana. I wish you good luck. Iwe aho kwena cileyana sampa nomba teka umutima ifyo ulelandalanda efiwe efibipile teka umutima sampa wine nga inshita yako naifika ukweba ati sampa asende icipani ca PF abe president tapali no bwafya eh ku convention uko Eh, pantu takwakabe okupeela fye presidential candidate ati iwe twakupeela. That's why balelipila ama era ama 200,000 yalya ama, ama aspirant presidential hopeful ni ku convention balelipilila basampa bakayawinina ku convention nangu nga ni bamundu beni ku convention bakayawinina nga ni bakambwili ni convention Nomba ulelaba ukweba ati basampa ebalengele nokweba ati apa convention ibako icitika tawishibe ukweba ati basampe ebakukwesesha ifintu eba kuli filya fine baya ku makoti elo kuli na constitution amendment iwe tawishibe ifyo kweba ati balecita amend pakweba ati bambi balya bakabe constitution ikabasuminisha ukuti ati beminine nga ba president. Iwe amano katwishi oko watwala mwaice iwe tapali neco waishiba nangu cimo, kulandalanda fye, kulandalanda fye. Auntie P umwaice alipama uyu kwena alipama. Ukusabaila kwalicilamo katushinga katushine fo mwingalanda uyu mwana uyu mwandini. Elyo umuntu nga balakusonta umunwe abantu awe shuwa taciwama. Icalo cino kucisenda bwino, calo cino kusenda bwino icalo. Icalo ca cilamena ameno, calo cilamena ameno. Umwaice teshibe uyu. Ulewangala na muntu nga akula akotamena ne mfwa ati namo cakwangala. Eya. Akana ka muswemo ukukose ifupa kulambe nshila. Kulambe nshila. Alesenda icalo, aletamfya mumbwe ne nseko, aletamfya icalo kwati nalimo cakwe. Alipama umwaice uyu kwena alipama. This is DJ Mutati exclusive. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I gotta go.